Bye bye. Niki buah rambutan. Ya mai. Tu mai. Ya mai kamu ya. Ah. Diburu dek. Aram geng niki buah rambutan kita. Ni buah rambutan. Buah rambutan. Hah? Papa aku na ninga ya. Pejudian. Apa? Ya, bayar maiknya. Ni pelai dah. Ada peda pelai. Ni buah rambutan. Ya dua mu yu ada. Au. Lari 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 lari. Dah. Mana daun ni? Tu kita lari. Kurwa buah rambutan dia tu nama. Badai magai usai. Nama ni. Oh, pegang mana mak? Au kurwa. Kagau no. Buah kau. Nama ada kami. Kami. Hmm? Aku makan. Mana mu lemau lah kau makan buah. Oh, dah selesai. Anak ni kai dah. Ni buah dah. Ah, Cina. Hah? Kumpul buah kan ni kai. Anak nunda punya nak bala manua nama manua datang. Ha. Hmm. Lama ya boleh sat ayo. Woo. Dom, tolong nenek kumpul Dom. Tolong nenek kumpul. Anak nikit tangga dek. Pala tu jangan kena. Au, au. Pala tu Dom. Amak mai, ngah bolan satu. Tapi pai mansau. Hmm. Gai buah buah. Kok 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 kok. Sedap kuak. Ya sedap. Apa akan bu kayu mak? Ha? Nyemat makan buah. Bani lah. Kangau dah kangau. Kangau nama. Nama ya, nama ya kangau. Dua hutan kau. Nama ya kangau. Ata. Ukai nama ya. Ata. Salah ya. Ata. Akik siapa? Okey. Okey ata. Ni. Okey amau. Ah, sebab kau ngap saya Ata. Udah pergi. Sudah pergi. Datuk sudah ada, sudah pergi. Ini buah apa, guys? Ada guys. Belum masak. Buka. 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 Durian tidak ada ya. Durian tidak ada ya. Guys ya. Nah. Itu durian. Oh, meron sana. Hmm. Kebat. Hello guys. Ya. Hello guys. Hello guys. Paman biak tu makai buah. Bam man. Eh tadi. Ini semuanya. Buai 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 buai. Ngambil baru dia buai buat makannya kek. Itu pun hutan simpan. Iya. Lako bagas. Tok tok. Tu buah pak rek. Nah, kan ikai ya. Gimana ya? Anak ikai. Buah. Ayo sudah. Nah, Ini kafe ni ke insat. No, aman. Hah? Kuya kakak lah. Oh, boleh ya sih ini lah. Amal lah. Ayo nanti. Mulai buah kau mesti mesti besar. Kita buah lagi lah. Buat lagi. Kita buah lagi. Kumpul, kumpul, Ya. Ada. kumpul. Kumpul, kumpul. Oh, ini besar ini. Ini besar, geng. Kita geng. Kita makan di pokok terus, geng. Pandai. Geng. Ini besar, geng. Ah, ikat tu, geng. Laku ah. Apa? Rambutan, geng. Makan di pokok terus, geng. Kita geng. Geng. Kita geng. Apa kamu nak makan? Geng ya. Geng ya. Geng. Apa tu? Kita geng. Oke. Oke. Domnya ni dom kangau ada bawa ambu ya. Kangau ada ambu. Ambu. Lagi. Saya gini. Ambu. Oh, ambu. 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 Lagi lagi lagi. Besar lagi. Nyampau umnya. Lagi. Eh, tempat kemayu udah. Guys. Halo guys. Dengan saya deh. Panjat kamu dong. Mak ngamak panjat sini. Kok jaya panjat pedangnya kelak buah. Panjat dulu, panjat dulu. Hati-hati oi. Ini nemu hilang kau ni dah baik. Pedang yang kelak buah. Dah. Dah. Ini mau lihat. Ini nih, guys, ya. Oke, mau lihat ke? Halo guys. Angkat tangan. Tangan. Alah, kia mua deh. Ya, kami panjat rambutan ya. Aku panjat rambutan. Tuh, gue kali. Halo guys, ya. Halo guys. Dua tinggal. Lah nama ada pada kedua lau. Nama ada siapa? Nama aku Adi Alaku. Oh. Anak siapa? Anak Dudin. Aku panjat rambutan. Aku kan panjat rambutan. Tuh, halo guys, ya. Halo guys. Aku kan Adi ni, ni panjat buah hutan. Aku sekolah. Aku sekolah tahun depan. Hei, satu Aku sekolah aku kan tahun depan. satu. Depan. Dengan menyan. Duduk. Halo guys, anu nikai. Pada nikai deh guys. Pada turun turun turun. Turun. Turun nikai guys. Boleh baik ah? Bunyau? Dapat bawa itu buah ke Bunyau? Aku pulang dulu ya. Aku pulang dulu. Pulang dulu ya. Pulang dulu. Kurus buahnya palak nu buahnya. Patut dia pedak ke tanah tu tahang. Betul yang ni. Eh, namanya. Nampak mak? Ini hutan tak ada nikai bakau. Eh, ni dah. No. Laku apa ni nangkap ya? Badau dia bunyau badau. Badau main ai lucek. Nya nya. Baik bahu yut nya lagi. Ya. Halo guys, ini Bultan. Ini ini udah nampak nenek aku. Eh, mutan, mutan. Kamu mak dia dum. Hah? Kamu mak dia. Tidak. Apa pun aku tahu. Ni kai sada mai pestiak le. Mai pestiak amik sim pau yut. Lalu hang kau le. Ya, baik meh. Mai uah tu. Engkau. Jahat. Lagi tama. Kau jangan ai. Pulai kami bunyau. Pulai kami bunyau. Pulai kami bunyau. Udah dulu pe dong.